Selamat datang di Omsel kami. Baik dan berbahagia. Ini squishy. Oh my god. Ini kacang. Ini telur. Ini pizza. Ini es krim. Kita coba ya es krimnya. Maaf ya udah butek. Pizza. Ini udah butek. Dipakai teman aku guys. Ini buat sendiri kali. Ini maaf ya kalau omongannya buat sendiri ya. Spon, double tip, tisu, sama ini, sama spidol hitam tapi sebelumnya kan. Maaf ya, spidolnya tidak bisa. Sekarang kita mau manggil yang mau Slow beli banget ya. squishy kita guys. Slow banget ya. Aku panggil ya. Aku panggil ya. 1, 2, 3. Mbak, saya mau beli squishy-nya Yang ya. mana ya? Mau beli ini. Ini mau kiwi strawberry. Mau. Ini pizza jelek. Oh, tinggal Tidak mau saya taruh sini ya, Mbak. Tinggal dikit kali ya. Saya mau kacangnya. Saya mau. Oh sayang, saya tidak mau karena aku udah beli telur. Ini Mbak ya, kalau ditotalin